primary key sur une table, c'est aussi très répandu. Donc chaque table devra avoir une primary key pour avoir au moins une colonne avec qui n'a pas de doublon et qui n'a pas de nul. D'accord. On va voir aussi qu'au niveau perf, c'est pas mal quand on a une table en primary key. Moi, mes best practices que j'utilise surtout sur SQL Server et sur Postgre, c'est il faut avoir une PK sur chaque table. Alors, je vais pas faire la perf, hein, c'est mon petit côté perf qui ressort. Mais là, je vais vous montrer déjà l'utilité de la primary key. Alors, comme je l'ai dit, ça accepte pas les doublons ni les lunes, contrairement à Unique qui accepte les nuls. D'accord, mais non les doublons. Donc la spécificité de la PK, c'est pas de doublon, pas de nul. La PK est un peu moins sympa qu'on va dire que Unique. Donc, on va créer une table. On voit que la syntaxe est aussi très simple. C'est primary key. Ok, donc sur la colonne, non. Je vais créer la table. Je l'avais déjà créé, bon c'est pas grave. Ici, oui, je suis bête parce qu'elle est là. Donc on voit qu'ici que la contrainte, il y en a une. Et c'est bien la primary key. PK. Ok, donc ça apparaît bien dans la colonne PK. Alors je vais insérer une valeur. Alors, attendez, je vais recommencer. J'ai mis la pause en vidéo très rapidement, donc je recommence. J'insère une valeur nulle dans la PK. Donc là, on voit, on a une erreur. La valeur nulle viole la contrainte, note nulle de la colonne non. D'accord. La ligne dans l'échec contient nul totaux. Donc là, on ne peut pas mettre de valeur nulle dans la PK, contrairement à la contrainte unique. Alors, est-ce qu'on peut insérer des doublons dans cette fameuse table PK? La première insertion se passe très bien, mais si je remets la même valeur, là aussi, on a valeur dupliquée, rompre la contrainte unique. D'accord. Donc, pas de doublons sur une PK, pas de nul. Bien sûr, si on fait select, il y a juste la première ligne qui est insérée. Peut-on insérer, mettre une deuxième PK dans les contraintes? Non, on peut mettre qu'une seule PK dans une table. Ok. Une seule PK par étape. Ok. Il n'est pas possible de mettre deux PK. Donc je redrop ma PK. Est-ce qu'on peut mettre la contrainte unique? Alors, je n'ai jamais compris l'intérêt de ça, hein, sur n'importe quel SGBDR. Alors, par défaut, c'est unique, donc bon, bref. Donc, on peut bien mettre une contrainte unique sur une PK. C'était juste pour vous montrer. Est-ce qu'on peut mettre une contrainte check sur une PK? Alors, on peut mettre aussi une contrainte check, primary key, et après on peut mettre check. Check-moi bien que les noms est égal à tulier. D'accord? Donc j'ai créé la PK. Si je mets la valeur Olivier, là, j'ai la nouvelle ligne de la relation PK via la contrainte. Donc on peut bien mettre une contrainte check sur une PK. Alors, est-ce que on peut... alors je fais le select, hein, je continue ma démo. Si j'insère la valeur tulier, là ça passe. D'accord? Donc on peut... La contrainte check est bien mise en place. Alors, si je peux mettre la contrainte défaut sur une PK. Thème, hein. J'ai oublié de la supprimer, pardon. Est-ce que là, je mets la contrainte défaut sur le nom défaut Toto en primary key. Bon, primary key, je dis primary key. Excusez-moi de mon accent. Je crée cette fameuse PK primary key. Et si j'insère une valeur par défaut, bien sûr, vous l'aurez deviné maintenant parce que vous commencez à être bon sur Postgre. Là, c'est la valeur Toto. Ok? Donc, best practice, chaque colonne doit avoir une PK.